يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله على إنعامه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك على نبيك وحبيبك محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يقول تعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وبعد. Цкъа хьалха вай вӀашагӀкхетаргахьа, дӀа Ибн Ӏаббаса дийца хьадис, цун шархь, цун комментарий йолаяьяр вай. ТӀаккха вай мичахьа дӀакхаьчадар аьлча, «إذا سألت فاسأل الله», йоах Элчано ший даь-вешийга ваха Ибн Ӏаббасага, Ӏайха хӀама дехе, Даьлагара дехалахь. «وإذا استعنت فاستعن بالله», Ӏайха гӀо лохе, Даьлаца гӀо лохалахь. ТӀаккха Ибн Раджаба йоах, цу хьадиса шархь деш вола, цу хьадиса комментировать деш вола Ибн Раджаба, из сенах хьаийцад аьлча, дӀа вай ламаза бисмиллагахьа, Фатихьатагахьа вай дешаш дола, вай массахана оалаш дола: «إياك نعبد وإياك نستعين». Веза Даьла, хьона цхьаннена гӀулакх ду оаха, хьогара цхьаннегара гӀо лох оаха, яхар дий, цох хьаийцад из. ХӀана аьлча, АллахӀагара дехар, АллахӀага дуӀа дар. АллахӀагара дехаш вола саг АллахӀага дуӀа деш ва. АллахӀага безам бодаш ва. «الدعاء هو العبادة», йоах пайхамара. ДуӀа Ӏибадат да. Саго Даьлагара шийна хӀама дехар, цу Далла гӀулакх деш ва из. Цудухьа ший Даьла воацачоа дуӀа дар ширк да. Даьлаца новкъост тохар да, бусалба наха барт бе. АллахӀ воацачунга дуӀа де мегаргдац. Дала Элчано ма аллара, صلى الله عليه وسلم: «واسألوا الله من فضله». Элчано йоах, то есть Дала йоах Къуръан чу: «واسألوا الله من فضله». АллахӀагара дехалаш, цу АллахӀа камаьршалонах дехалаш. ХӀана, АллахӀ камаьрша ва, цун камаьршалонах шоашта хӀама дехалаш, йоах Дала. АллахӀ дезаш ва шийга хӀама дехаш хилча. Дукха дехаш хилча дезаш ва. Элчано йоах: «سلوا الله من فضله». Укхун тара долаш, укх аята тара долаш, Элчан къамаьл да. Элчано йоах: АллахӀагара цу Даьла камаьршалонах хӀама шоашта дехалаш. ХӀана аьлча, «فإن الله يحب أن يسأل», хӀана аьлча АллахӀ шийгара хӀама дехар дезаш ва, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цхьан хьадисага йоах Элчано: «من لم يسأل الله يغضب عليه». АллахӀагара дийха воацаш вола саг, саг Даьлагара хӀама дехаш веце, АллахӀ эгӀазгӀоргва цунна, йоах. ХӀана аьлча, хьалуш вар, хьадала кара дар, массадола хӀама доалахьа деш вар, мел укх дунен мел долаш дола хӀамано цу АллахӀагара шоашта дезар дийхачул тӀехьагӀа, адамашта а, жинашта а, царна дийха мел дийхачоа, цо мел дийхар АллахӀо дӀаделча, фордача маха Ӏочуэтта, цо маха хьалбаьккха, цо хьалатташ йола тӀоадал, цу тӀоадало цу фордах хӀама ца эшадеш мо мара, АллахӀа мулках хӀама эшадергдац аьнна хьадис да-кх вайна массанена хеза. ТӀаккха иштта АллахӀ хӀама долаш ва, АллахӀ камаьрша ва, шийгара дехар дезаш ва, шийга ца дийхача эгӀазводаш ва. ТӀаккха пайхамара, صلى الله عليه وسلم, йоах Ибн Раджаба, ший асхьабашта байӀат яьй цо: «Хьажал, сона аз яхаш дола хӀаман тӀехьа присяга лургьяр оаш, дош лургдар оаш, мах бергбар оаш соца». «Бергбар оаха, я РасулаллахӀ, фу де деза оаха?» «Шоай низ дӀа мел кхоачача сагагара хӀама ма дехалаш», аьннад Элчано. ТӀаккха из хьадис хьадувцачо йоах, хийла цу Элчанца, из мах баь волаш вола пайхамара асхьабех хийла саг бӀаргавайнав сона, дӀа инкала тӀа вагӀаш, говра тӀа вагӀаш, лакхе вагӀаш, цун бера шод, масала, лаьтта Ӏоежача, цу лакхе лаьтта гӀолла гӀаш дӀаводаш вола саг хьакховдае сона из, аьнна, аьлча, фу проблема я царна? Даже из тӀехьа сагагара хӀама ца дехаш, ший говра тӀара Ӏо а ваьле, ший шод хьаийца юха хьатӀавоалаш, царех саг бӀаргавайра сона, йоах цо, сагагара хӀама ца дехаш. Сагагара хӀама дехар, сага низ кхоачаш дола хӀама, хӀама дехар хьарам да аьнна маӀан дац цун, но ший низ мел кхоачаш саго АллахӀ воацачунгара хӀама ца дехар сага дезагӀа да. ДӀа барт хоаттам боацаш, ялсмале гӀоргболаш бола 70 эзар сага юкъе, аьннад Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ХӀама ца дехаш бараш ба уж, е дӀа кхыметтел шоашта рукъят еш тхона, цамогаш хинначул тӀехьагӀа хӀама еш тхона, аьнна, из тӀехьа ца оалаш бараш ба уж, йоах Элчано. Шоай цхьан АллахӀа болх тӀабехкараш ба уж. Иштта. Ибн Аби Дуньяс дийцад, имам Хьакимас дийцад, сахьихь хьадис да из, йоах Хьакима, ЗахӀабис цунна тоам баьб. Цхьа саг вера, йоах, пайхамар волча. Цо аьннад: «Я РасулаллахӀ, цхьа хьанехкаш, цхьа нах, цхьа тайпа тхона гӀара яь, тхона нападени яь, воӀ дӀавигав царца, инкалаш дӀайигай царца». Элчано аьлар, йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «إن آل محمد كذا وكذا أهل بيت ما لهم مد من طعام أو صاع». Деллахьа, тхо Мухьаммада дезал, ший дезал ярал саг ва тхо, ярал нах да тхо. Тахан, данный момент, тха цӀагӀа даарагӀа, ялатагӀа, е мудд, мудд яхар цхьа коани, е саӀ, саӀ яхар йиъ коани, из хӀама тхоай цӀагӀа долаш дац тхо. То есть, фу ала воалача, Ӏа деха дезар АллахӀ ва. Хьо кхайка везар АллахӀ ва. ХӀана аьлча со сий, хӀанз из хӀама, из къамаьл дахьаш, хьо сайна хьатӀавена волаш вола со, тахан мудди саӀи ялат тхоай цӀагӀа долаш дац тхо. «فاسأل الله عز وجل», АллахӀагара хӀама, АллахӀагара деха. Даьла болх дӀатӀабале, хьаставале, АллахӀагара деха, АллахӀа гӀо дергда. ТӀаккха цо чуваха ваха сесагага дӀааьннад иштта, иштта аьннадар аз Элчанга, Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, иштта аьлар цо. ТӀаккха Элча, тӀаккха сесаго аьлар: «نعم ما رد عليك», Деллахьа, ма дика жоп да хьона цо деннар, аьлар, йоах. ТӀаккха иштта дуӀа даьд цар, дуӀа даьчул тӀехьагӀа: «فما لبث أن رد الله عليه ابنه وإبله». Дукха ха ялехьа АллахӀа из воӀ а, цун инкалаш а юха цӀенах техар. Но бахьан лаха ма дезий саго, но из фу яхар да аьлча, АллахӀага хьаставенна, АллахӀагара деха-деха, тӀаккха ший низ кхоачаш бола бахьан саго лахар. Ший цӀагӀа вагӀаш хьачувоагӀаргья ма йоах цунга Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ДӀа оаш болх тӀабулла безаш бераш, оаш АллахӀа болх тӀабулларе, дӀа Ӏуйрийна дӀадолхача хана фетта долаш, то есть меца долаш дӀадолхаш, чудоагӀача хана диза долаш чудоагӀаш, оалхаздараш санна рузкъа лургдар шоана Дала, йоах, оаш болх безаш бераш АллахӀа таваккул, болх тӀабулларе. ТӀаккха Ӏаламнаха йоах цу хьадиса шархь деш, из цу ший бӀенча, из оалхазар дагӀаш а, из яа хӀама Ӏочумаш кхосс цунна, йоах. Бахьан лоха ма лохий цо. Цудухьа ший бахьан хьалахар, АллахӀа болх тӀабалар, хьаста АллахӀа валар, деха АллахӀагара дехар, вешта юхьанца де йиш йолаш дола бахьан шийгара саго лахар. Иштта дехьа цхьа бахьан лахад цу къонахчо. АллахӀа цун дезалхо, цун инкалаш цӀенах техай. Техачул тӀехьагӀа цо Элчанга хьавена: «Я РасулаллахӀ, Ӏа аьннача беса дуӀа даьдар аз, дуӀа даьчул тӀехьагӀа Дала юха са рузкъа цӀенах техад, са дезалхо цӀенах техав», аьлча, пайхамар, فصعد المنبر, пайхамар минбара тӀа хьатӀаваьнна, فحمد الله وأثنى عليه, АллахӀа хоастам баь, Даьла хоаставаь, وأمر الناس بمسألة الله عز وجل, нахага аьлар цо, йоах, хьажал, иштта вай вешийна ер хӀама хинна, АллахӀагара деха-деха, АллахӀа цунна цо даь долаш дола дуӀан жоп денна, цун дезалхо, цун рузкъа цӀенах техад, АллахӀагара дехалаш хӀама. وقرأ, тӀаккха Элчано из ма аьллинге хьалха ер аят Ӏодийшар, йоах, пайхамаро, минбара тӀа латташ: «ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب». АллахӀах кхера волаш вола саг Дала выход ергья цунна, моллагӀа цунна этта йолаш йолча халон чура, цунна дагадоацача оагӀорахьа АллахӀа рузкъа лургда цунна. Дала йоах: «إذا سألك عبادي عني», са лаьш сох хьога хоатте, «فإني قريب», со гарга ва шоана, «أجيب دعوة الداع», кхайкаш волаш вола сага кхайкара жоп луш ва со, дуӀа деш вола сага дуӀанна жоп луш ва со, йоах Дала, «إذا دعان», сога цо дуӀа дича. Цудухьа со гарга ва шоана, жоп луш ва шоана, хозаш ва шоана. Цудухьа Ибн Раджаба йоах, АллахӀагара деха деза дехаш дола хӀама. ХӀана аьлча АллахӀагара саго хӀама дехаш хилча, цу АллахӀа хьалхашка мискалга гучадаккхар да из, ший хьашт волга гучадаккхар да из, ший АллахӀага къе волга гучадаккхар да из, АллахӀ вӀаьхий волга, ший къе волга, ший хӀаман тӀехьа низ ца кхоачалга, АллахӀ массадолча хӀаман низ кхоачалга, шийга хӀама доацалга, АллахӀ массадола хӀама доалахьа деш волга. Цу массадолча хӀаманца саго деш дола мукъарло да из, йоах Ибн Раджаба, Ӏа Даьлагара хьаставенна, Ӏа АллахӀагара хӀама дехаш хилча. АллахӀа из хьона кхаьча долаш дола зе юхатоха низ кхоачаш хилар, цу хӀаманца Ӏа АллахӀа деш дола мукъарло да. Цу тайпара саго деш дола дуӀа дий, АллахӀа жоп ца луш дутаргдац. Цу тайпара деш дола дуӀа, дуккха сахьихь хьадисашка Элчано хьайоах, АллахӀа жоп ца луш дутаргдац. Но жоп далар, вай цхьаькхаза кердадоаккхаргда, е Ӏа дийха долаш дола хӀама, Дала цунга цу хӀаманга кхоачаргва хьо, е Дала цун когаметта тахан укх дунен чу цхьа зенах, зуламах воаккхаргва хьо, тӀаккха зе ца кхачар дикагӀа да сага пайда кхоачача. Хьал зе, пайда шарӀангахьа, зе юхататтар хьалха лоархӀ, чем пайда хьатӀабар. Цудухьа дикагӀа да из. Е Дала цун когаметта къематдийнахьа хьона дика дӀадулларгда, дика кийчдергда хьона, цу Ӏа даь долаш дола дуӀа, Ӏа дийха долаш дола хӀаман когаметта, тахан дунен чу ца луш, эггара чӀоагӀа хьона из дезача хана къематдийнахьа АллахӀа цун когаметта цул дукхагӀа долаш дола диканга Дала кхоачаргва хьо. Из вай пайхамаро хьайоах шоана, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цудухьа Даьлага хьаста венна, Дала жоп лургдолаш дола бахьан шийгахь, ший дегӀагахь дола долаш, АллахӀагара хӀама дийха волаш вола саг, Дала цун дуӀан жоп ца луш вутаргвац, АллахӀа яь чӀоагӀо я из, АллахӀ ший чӀоагӀо йохаеш вац. Иштта, имам Ахьмада йоах, Даьла раьза хилва цунна, цо деча дуӀах дар йоах цо: اللهم, Веза Даьла, оалаш хиннад цо, كما صنت وجهي عن السجود لغيرك, са юхь хьо воацачоа сужуд дарах, са юхь Ӏа лораярах тара, хьайна мара кхычоа, хӀана, Даьла воацачоа сужуд дар, АллахӀ воацачоа сужуд, хӀана аьлча Ӏибадат ма дий, тӀаккха Даьла воацачоа Ӏибадат дар ширк да. Ӏа лорадарах тара, فصنه عن المسألة لغيرك, хьо воацача кхычунгара хӀама дехарах, е са юхь лораелахь, зе юхатоха, пайда хьатӀаба, Веза Даьла, хьо мара низ кхоачаш вац, аьнна, имам Ахьмада деш дуӀа дар. Цудухьа АллахӀа чӀоагӀа настойчиво шийгара хӀама дехаш хилча, дезаш ва, Элчано ма аллара, шийгара хӀама ца дехача, эгӀазводаш ва, шийгара дийха волаш вола сага дӀадала долаш ва, из дӀадала цу хӀаман тӀа камаьрша ва, цу хӀаман тӀа низ кхоачаш ва. А Ибн Раджаба йоах, а адам иштта дац, йоах. Нах бий, мел чӀоагӀа хьа новкъост вале, хьа гаргара саг вале, хьона хьамсара саг вале, кхоачара массахана Ӏа цхьа гӀулакхаш дӀатӀакхухьаш хилча, наха кӀордаву хьо. ВоагӀаш хилча, Ӏа из бегатта ду хьона наха, Даьла, хьона цхьа хӀама деха венав-кх хӀара. А АллахӀ, наоборот, шийгара дезар дукха дезаш ва. Хьажал, ши пайда бола саго. АллахӀагара саго хӀама дехаш хилча, даже Ӏа хьайна дуне дехе, хьанал хӀама. Ну, дуне цель хила еза хьа. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة, йоах Дала. Хьайна Дала денна долаш долча хӀамангахьа ахарат ди ловш хилалахь, ولا تنس نصيبك من الدنيا, цӀи денз укх дунен хьай дакъа диц ма делахь. Цудухьа саго дуне дехе, ахарат дехе, хьайна пайда бехаш ва хьо, цаӀ. ШоллагӀдар, из Ӏа Даьлагара дехар Далла Ӏибадат деш ва хьо. АллахӀагара из Ӏа дехар Ӏибадат даьд, Далла гӀулакх даьд, тӀаккха Далла гарга вахав ер аьнна дӀаязваргва. Ши пайда кхоач. Цудухьа из Ибн Раджаба йоах, АллахӀагара деха, йоах, АллахӀ шийгара дехар дезаш ва, адам шийгара дехар дезаш да, мел дика из вале, мел камаьрша вале, массахана хӀама дехаш вола саг цхьан сага везац, цу тайпара саг ва а вац. ТӀавуса из аьлар йоах ӀатӀа ибн Аби Рабахьага, тхьовра табиӀинех хинна нах ба уж: إياك أن تطلب, хьажал, аьнна, хьай хьашташ, хьайна хьалхашка ниӀ дӀакъайла, охрана оттаяь багӀаш бола нах бий, царна ца кхухьаш хьайна, хьай хьашташ дӀатӀа. Ший къематди даллалца ший ниӀ хьайийлла волаш, шийгара деха аьнна хьога аьнна, Ӏа дийхачул тӀехьагӀа хьона жоп лургда аьнна чӀоагӀо яь вар вий, цунгара деха хӀама. НиӀ дӀакъайла охрана оттаяь багӀаш бола вале, халиф вале, бале, хьакимаш бале, царгара ма деха хьай хӀама аьнна, аьлар цо. Цудухьа истиӀанат, гӀо дехар цунга хьежжа хӀана аьлча, Элчано Ибн Ӏаббасага фу аьлар: Ӏайха хӀама дехе, АллахӀагара дехалахь, Ӏайха гӀо лохе, АллахӀагара гӀо лохалахь. Цудухьа гӀо лохар АллахӀага хила деза. إياك نعبد وإياك نستعين. Веза Даьла, хьона цхьаннена гӀулакх ду оаха, хьогара цхьаннегара гӀо лох оаха. Цудухьа АллахӀа мара низ ца кхоачаш дола хӀама, АллахӀ воацачунгара дехар Даьлаца новкъост ду. Ширк да из. ТӀаккха لا حول ولا قوة إلا بالله яхачун маӀан да из, йоах Ибн Раджаба. لا حول ولا قوة إلا بالله оале вай, фу яхар да из? لا حول, дикача, воча хӀамах дӀахьовзаваре, во хӀамах хьо гаьна ваккхаре, цу воча хӀамах хьо лораваре. ولا قوة, дикача хӀаман тӀехьа низ кхачаре, из низ кхачадаре. إلا بالله, АллахӀаца мара дац. То есть АллахӀ ва вай воча хӀамах вай дӀахьовзаде а, вай гаьна даха а, дикача хӀаман тӀехьа вай низ кхачийта а, цу хӀаман тӀехьа низ кхоачаш вар АллахӀ ва. МугӀа вай гаьна даха а, диканга вай кхоачаде а, цу тӀехьа низ кхоачар АллахӀ ва. Из маӀан да-кх из, йоах. ХӀана аьлча АллахӀагара гӀо лох, хӀана аьлча из لا حول ولا قوة إلا بالله. ХӀана, воча хӀамах хьо гаьна ваккха, дикача хӀаманга хьо кхоачаве низ кхоачар, из мара вац. Элчано йоах, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам: احرص على ما ينفعك, хьал, хьайна пайда болаш долча хӀаман тӀехьа сутара хилалахь. واستعن بالله, АллахӀаца гӀо лахалахь. ولا تعجز, кӀал ма висалахь. Хьал укх хьадисагахьа кхо васкет Элчано гулдаьд, хӀама дезаш вола саг вий, цо де дезар фуд. Во-первых, сутара хила веза, сутара волаш вола саг вижа а волаш сутарал хулац. Сутара ва нас хьо настойчиво, из Ӏа хӀама лахар, из Ӏа хӀама хьайга хургдолаш дола бахьан Ӏа лахар, бахьан Ӏа хьадар. Цудухьа цаӀ бахьан хьаде, йоах Элчано. ЦаӀ. ШоллагӀа, хьай хьинарагӀа, Даьллахь, аз лохаш дола бахьанах сона Дала кхоачашдергда-кх ер аьнна, цох тийша а воацаш, واستعن بالله, АллахӀаца гӀо лахалахь, йоах. АллахӀагара гӀо дехалахь, Везан Даьла, е аз доладаь хӀама, е аз лохаш дола хӀама чакхдаккхалахь са, укх хӀаманга кхоачашделахь со. АллахӀагара гӀо дехалахь. ХӀана, хьай хьинарца дергдац Ӏа. Укх дунен чу цхьатарра къахьегаш вола ши саг АллахӀа шийна ловчоа укхунна лу, укхунна лу, вокхунна лац. Цхьатарра болх беш ва, цхьатарра къахьегаш ва. ХӀана, АллахӀа укхунна дийгӀад, укхунна дийгӀадац. Кара низ АллахӀага ва хьадала шийга долаш вар, АллахӀ ва, кхы сагага дац. ТӀаккха, ولا تعجز, кӀал ма висалахь, йоах Элчано. То есть кӀордаде Ӏе ма Ӏелахь. Сага мо дар фуд аьлча, цхьа хӀама дӀадоладу, из кӀордаде дут. КӀорда ма делахь, массахана цу хӀаман тӀа латталахь. Цудухьа Ибн Раджаба йоах, АллахӀаца гӀо ца лохаш, нахагара гӀо лахар, нахага хьоасталуш, наха хьаьша Ӏа-таӀа, нахагара хӀама дехаш вола саг вий, Дала царех тийша витаргва из, йоах цо. ТӀаккха царех, нахах тийша вита волаш вола саг, цунна цхьаккха хӀама хургдац, е из хӀаманга кхоачаргбац. Е ше дийхар кхоачаргдац цунна, е шийна дийзар хургдац цунна, цаӀ. ШоллагӀдар, АллахӀ раьза воацаш Далла духьал гӀоргва из. Салафех, хьалха дӀабаха салафех цхьа наха аьлар, йоах, Везан Даьла, аьлар цар, йоах, я Рабб, цецвоал со, аьлар, йоах, хьо вовзаш волаш вола саг ва, хьо воацаш кхычунга дог мишта доагӀа, хьо воацаш кхычунгара са мишта дувц. ЦаӀ. Хьо воацаш кхычунца гӀо а мишта лох, аьнна, аьлар цо, йоах. Цудухьа саг массахана ший дегӀ Ӏомадаь хила деза цо, АллахӀага дуӀа дар. Кхыметтел яа хӀама тоха, тух тӀехьа деха ваха оалаш хиннад. Цу Ибнул Къаййима йоах, из дуӀан болх мел боккха ба, цун пайда мел боккха ба сага ховргдац, цӀена из леладеш сага мара, йоах цо. ВаллахӀи, АллахӀа шийна ховш дуккхача са цу дуӀан жоп ма деннад, йоах Ибнул Къаййима. Из дуккха Ӏаламнаха йоах, из болча дуккха Ӏаламнаха йоах. Цудухьа саг массахана АллахӀагара дехаш хила веза, АллахӀага хьоасталуш хила веза, АллахӀага дуӀа де деза. Бакъда хьайна дезаш дола хӀама цхьа низ кхоачаш вола сагагара Ӏа хьашт лахадар аьнна, е юхе волаш, Ӏа яхар дӀа а хозаш, хьайна юхе волаш вола сагага хьанехь дуӀа деза сона Даьлага, Ӏа из де хьона аьннадар аьнна, цох тавассул оал. Из мегаш да, пайхамара асхьабаша пайхамар волча хьаухаш тавассул даьд. Церан цар Ӏа шоаш болччара гаьна, я РасулаллахӀ, аьнна, хьакхайкаш хиннабац. Бетта дале, шин бетта дале, никъ а баь, хало ловш, хьа а баьхка, пайхамарага дуӀа де аьнна, дӀаоалаш хиннад. ЦаӀ, пайхамар венначул тӀехьагӀа, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, пайхамара тавассул даь дац, пайхамара асхьабаша. Ӏумара заман чухь йокъал этта, сел чӀоагӀа хало мел хиннай аьлча, Ӏамул мажаӀа оал цох. Цу шера хӀама лочкъаяь волаш вола сага кулг ма даккха, аьннад Ӏумара. ХӀана? Потому что халча этта волаш вола саг ва, хьале а хӀама йоацаш висача саго цо фуннагӀа дергда. Цудухьа из наьха хӀама тӀакховдаргва, цу готтоно саг уйла вохаву цо, хьаькъалах. Хьаькъал дӀахьу цун. Цудухьа цу хьалехь волаш саго хӀама лочкъаяьчул тӀехьагӀа шубхӀат я из. ШубхӀат фу яхар да? Цхьа сомнени я из, Даьллахь, цун кулг даккхар нийса хургдий хьо аьнна, Ӏумара цу шера хӀама лочкъаяь волаш вола сага кулг ма даккха аьнна, отменить даьд, кхы цхьа наказани ма яйий, но кулг доаккхаш хиннадац. Сел чӀоагӀа хало этта ха хиннай из. Из ха, из догӀа Дала дайтаргдолаш Ӏумара из Ӏаббас хьавийха, Везан Даьла, хьалхагӀа оаха Элчанца тавассул дора, Ӏа тхона жоп лора, хӀанз Элчан даь-вошас тавассул ду оаха, аьнна, тӀаккха кхы риваятагахьа Ӏаббасага Элчано, Ӏаббас, дуӀа де вайна, аьннад, Ӏаббаса дуӀа даьчул тӀехьагӀа Дала догӀа Ӏодехийтад. Цудухьа ший тавассул хьайна юхе волаш, Ӏа яхар хоза-хозаш, хьанехк дуӀа де вайна аьнна Ӏа алар, из Элчано хьахьийхад, дӀахо дар Элчангара дац, е Элчан никъ бац, е имама никъ бац. Тхьовра эггара дикагӀа вола табиӀинех саг ва шоана, йоах Элчано, Увайсул Къарани яхаш вола саг. Шоашта из саг бӀаргавой, шох саг цунна духьал кхете, иштта белгало йий шоана цун, иштта, иштта белгало, дӀа проказа хинна, цу проказах вирза-вирза цхьа дирхӀам, цхьа монет Ӏооттадала мара моттиг, цхьа кӀаьда биса-биса дегӀата, иштта нана йий шоана цун, иштта цу наьнаца цхьа дика воӀ хиннав из, иштта нана йий шоана, иштта проказа хинна, иштта ва шоана, Къаран тайпах ва шоана, Йеменера ва шоана, табиӀинаш хьал, из валла табиӀинаш малаш? ТабиӀинаш ба-кх пайхамара бӀаргабайна нах бац уж, пайхамара асхьабаш бӀаргабайнаб цар. Асхьабаш дӀабаьлча шоллагӀа йола поколени я из. Цунна духьал кхийтта волаш вола саго шийна цунга дуӀа дайта вӀаштӀехьадоале, цунга дуӀа дайталаш. Ӏумар халифа волча хана Увайсул Къарани бӀаргавайнав цхьа делегаци енача хана Йеменера. Иштта Къаран тайпах вий хьо? Ва. Иштта нана йий хьа? Я. Проказа хинна, цунах вирза-вирза, цхьа монет Ӏодилла, цхьа кӀаьда дегӀата, из кӀаьда биса-биса, из фу оал цох, отпечаток вале, след. Йиса вий хьо? Ва. Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, вийцар хьо ва. Сога низ кхаьчачун хьога дуӀа дайта аьннад, сона дуӀа де, Увайс, аьнна, Ӏумара аьннад. ДӀа ше волча, ва Увайс, дуӀа де, аьнна, кхайкавац Ӏумар. Цудухьа из да, кӀезига уйла еш волаш вола сага, Элчано хьахьийхар из да, Элчан асхьабаша леладаьр из да, салафаша леладаьр из да, имамаша леладаьр из да, шаз даьнна долаш долча, дӀа тӀехьа тӀабаьхка Ӏаламнаьха къамаьл тӀа а тайжа, Элчано могадаь долаш дола хӀама могадар, е из леладар, е из кхайкадар цхьа тайпара бусалба наьха, е аманат долаш вола сага гӀулакх дац. Иштта хӀама да, тӀаккха дӀахо дар, Элчано йоах, укх дӀахо ер хьадис дӀадодаш йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: хьона дӀахалахь, йоах, ер дунен тӀа мел волаш вола саг, е уммат, е адам вӀашагӀкхийтта хьона пайда бе уж хьоже, АллахӀа хьона яздаьчул совленах пайда бергбац цар, е деррига дуне вӀашагӀкхийтта уж хьона зе де хьоже, АллахӀа хьона яздаьчул совгӀа хьона зе дергма дац цар. رفعت الأقلام, къоаламаш, Даьла кхел дӀаяздаь къоаламаш хьалъайдаьд хьона цу каьхата тӀара, وجفت الصحف, уж Даьла кхел дӀаяздаь уж каьхаташ докъаданнад хьона, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа Ибн Раджаба йоах, укх хьадисагахьа Элчано фу йоах аьлча, саго ший Даьла кхелах саг тийша хила. Даьла кхелах вай теша дезача беса тийша хуле, дӀа вайна цхьа хало еча, Даьллахьа, ер аз даь децаре хургдацар сона. Хьо цхьа дикагӀа ваьнначул тӀехьагӀа, Даьллахьа, ер бахьан аз лаха даларе, цига со ваха валаре, цунца аз къамаьл даь даларе, ер пайда кхаьча хургвар со аьнна. Никогда бусалба саго, иман долаш саго, лартта цу Даьла кхелага иман дилла дезача беса иман дилла волаш вола саго, валлахӀи, цу хӀамах сагот дергма дац. ХӀана аьлча, ما أصابك, ما أصابك, хьога кхаьча долаш дола хӀама, لم يكن ليخطئك, йоах Элчано, хьона юхе чакхдаргдолаш дац хьона. وما أخطأك, хьона юхе чакхдаьннар, لم يكن ليصيبك, хьога кхоачаргдолаш дац хьона. ХӀана? ХӀана аьлча Даьла кхел я из. Хьога кхаьчар АллахӀа яздаь хиннад, кхоачаргда аьнна. Хьона юхе чакхдаьннар АллахӀа яздаь хиннад, чакхдаьннад. Цох вай тийша хуле, вай сагот дергдац вай, гӀайгӀа ергьяц вай, Даьла кхелах раьза хургда вай. Бокъонца иман дилла дезача беса вай цунга иман дулле. Из бусалба сага йоккха отличие я из юхе бисача нахал. ХӀана, дукха сагото йоах сагага. Дукха сагото. Даьллахьа, цига ваханза валар со аьнна дагадохаргдац цо. ХӀана аьлча АллахӀа, Элчано фу йоах: Дала цхьан сага вала аьнна яздаь дале, цу метташка, ше вала везача метташка ваха аьнна гӀулакх оттаду цунна, йоах. Хьал цига, хьал, дӀа кхычахьа ваха везаш ва, цига вала везаш ва, цига яздаь хьа Ӏоажал, цига дӀакхаьча, са цигара эца дезаш да хьа. Цига дӀаваха цхьа гӀулакх оттадаь хьона Дала дагатасса, цига дӀавахийта хьо, йоах, хӀана, хьа цига хьо лергволаш. Цудухьа АллахӀа шаддар яздаь да, Даьла кхел я из. Цудухьа Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن لكل شيء حقيقة. Хьал, массадолча хӀаман ший сущность, сущность фу яхар да, бокъонца моллагӀа хӀама ший бокъонца долаш дола маӀан да цун, йоах. ولا يبلغ عبد حقيقة الإيمان, бокъонца иман маӀанга лай кхоачарг ма вац. То есть бокъонца долаш дола, цӀена долаш дола, кхоачаш дола иман лаьво, Даьла лаьно кхоачаш дергма дац. حتى يعلم أن ما أصابه لم يكن ليخطئه وأن ما أخطأه لم يكن ليصيبه. Цунна халлалца, йоах Элчано, шийга кхаьча долаш дола хӀама шийна юхе чакхдаргдоацаш, чакхдаргдолаш из хиннадоацилга, шийга, шийна юхе чакхдаьннар, шийга кхаьча доацар, шийга кхоачаргдоацаш, шийга кхоачаргда, фу оал цох, долаш из хиннадоацилга. Цох тийша саг халлалца, бокъонца имана хьакъикъат, бокъонца долаш дола иман из кхоачашдаь ший дег чу варг ма вац, йоах, лай Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Ибн Раджаба йоах, хьажал, укх хьадисагахь мел даь васкет я: Ӏай дехе Даьлагара дехалахь, Ӏай гӀо лохе АллахӀагара гӀо лохалахь, АллахӀ лораве, АллахӀа хьо лоравергва хьона. Хьалха дӀадаха лекцегахь вай цун хьалха цу хьадиса йийша йолаш йола начало. Укх хьадисагахь Элчано мел даь долаш дола васкет укх цхьан основа тӀа латташ да, укх цхьан бух тӀа, укх цхьан ларда тӀа латташ да, йоах Ибн Раджаба. Фу лард да из аьлча, йоах цо, Даьла кхелах тийша хилар. Хьо бокъонца вай Даьла кхелах тийша дале, хьона ховргда массадола хӀама карадар из волга. ТӀаккха Ӏа низ кхоачар из волга. ТӀаккха Ӏа дехаш хилча, цунгара дехаргда. Ӏа болх тӀабуллаш хилча, цунга болх тӀабулларгба. Цун доазув лорадергда Ӏа, цун дин лорадергда, цо лораде яхар лорадергда Ӏа. ХӀана? ХӀана аьлча Ӏа лора ца дича, Дала хьона Ӏа дехар лургдац. Хетаргахь, хӀана, Даьла кхел я из, хӀана аьлча АллахӀ массадолча хӀаман низ кхоачаш вар вий, цо яхар лораде деза. ТӀаккха цудухьа АллахӀ массадолча хӀаман низ кхоачаш ва, цун кхел отташ я. Цо яздаьр хьахургда, цо яздаь доацар хургдац. Бокъонца вай цунга иман дилла дале, тхьовра из хьадис хьадоладелча хана, йоах Ибн Раджаба, Элчано мел даь долаш дола васкет я: Даьла доазув лорадар а, АллахӀагара хӀама дехар а, АллахӀагара гӀо лахар а. Из ше мел дола бахьан кхоачашдергда бокъонца Даьла кхелага тийша волаш вола саг ва, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Массахана, шийна аьттув йолча хана, хало йолча хана. А Даьлаца новкъост тохача хана мушрикуний хьал, йоах Ибн Раджаба, иштта хиннадац. Уж ма дӀа шоай паргӀатонча болча хана Даьла вицлуш хиннав царна, а шоай нагахьа санна готтонча ма кхаьчанге, циггача Даьла дагавоагӀаш, циггача Даьлага кхайкаш хиннаб уж. Хьал Дала фу йоах: فإذا ركبوا في الفلك, кема тӀа уж хайшача, دعوا الله, Даьлага дуӀа дора цар, مخلصين له الدين, шоай дуӀа, шоай Ӏибадат цӀена деш долга, АллахӀагара мара ца дехаш, АллахӀага мара ца кхайкаш, АллахӀага мара дуӀа ца деш хулараш, кемат шоаш нийсбенначул тӀехьагӀа. فلما نجاهم إلى البر, тӀаккха аренца Дала уж кӀалхарбаьха, цу шторме, цхьа фу деш хиннад, кемат ховш уж, кемат шторм хул. Шторм хинначул тӀехьагӀа цига уже жӀаргаш, хӀамаш дицлуш хиннад царна. Даьлага кхайкаш хиннаб уж, Даьлага хьоасталуш хиннаб уж. Везан Даьла, кӀалхардаха тхо, Везан Даьла, кӀалхар. Цига шоаш Дала цунах кӀалхар ма баьххинге хьа, إذا هم يشركون, Даьлаца юха новкъост тоха болалора уж, йоах. Иман диллача сага хьал иштта дац. Иман дилла саг массахана Даьла дагавоагӀаш хила веза. Цудухьа укх хьадиса цхьадола версешка хьадоагӀа, вай хьалха дийцар из: اعرف الله في الشدة يعرفك في الرخاء. Хьай паргӀато хьайна, اعرف الله في الرخاء يعرفك في الشدة. Хьай паргӀатон чу волча хана АллахӀ вовзалахь, хьо халон чу эттачул тӀехьагӀа АллахӀа хьо вовзаргва хьона. Хьай хьал дика дохе, АллахӀ виц ма велахь. Хьа хьал готтадаларе, цигача АллахӀа хьо вицвергвац хьона. Бакъда, Ӏа укх хана АллахӀ Ӏа вицвой, АллахӀа хьо, дий хьона, халча эттача хана АллахӀа хьо вицвергва хьона. Иштта хила деза иман дилла сага хьал. Цар хьал иштта хиннад, цар хьал паргӀатон чу шоаш болча, шоай хьал дика долча хана Даьла вицлуш, Даьлаца новкъост тохаш хиннаб, шоай хьал готтаденна, боккъонца, дий хьона, шоашта гӀо да АллахӀ мара воацилга шоашта хов, из хьал шоашта хьакхаьча, шторм йолаенна, кемат нийсбенна, из даьчул тӀехьагӀа цига АллахӀа хьоастабаьча, АллахӀага мара кхайкацар уж, йоах, Даьлага мара дуӀа дацар цар, АллахӀага мара дехацар цар, йоах. Иштта. ТӀаккха дӀахо йоах укх хьадисагахь Элчано: واعلم أن الصبر على ما تكره خير كثير. Или же, укх хьадиса шиъ-кхоъ риваят, версеш я цун. فإن استطعت أن تعمل لله بالرضا واليقين فافعل، وإن لم تستطع فإن في الصبر على ما تكره خيرا كثيرا. Нагахь санна, йоах, Ӏа Дала хьайна дайта долаш дола хӀаман раьза хила хьа вӀаштӀехьадоале, раьза хилалахь. Хьа нагахь санна раьза хила хьа вӀаштӀехьа ца доале, йоах Элчано, Ӏа цу хӀаман тӀа сатохаргахьа доккха дика да хьона, доккха, боккха пайда ба хьона. Или же, вожа риваятагахь: واعلم, хьона халахь, أن الصبر, сатохар, على ما تكره, хьона ца дезаш долча хӀаман тӀа сатохар, цу сатохаргахьа خيرا كثيرا, дукха дика да хьона. Хьажал, ер хӀанз кхы дӀаьха дац, укх хьадисагахьа, юха вӀашагӀкхетача укх хьадиса чаккхе дӀачакхйоаккхаргья вай, иншааллахӀ, маӀан. Но лоацца аьнначул тӀехьагӀа шиъ дарж да укхаза хьоадаьр Элчано. Дала сага сагото яйта, сагото ца яйта саг вац. Сабар дар Ӏаламнаха кхаь даькъе дийкъад. Дала амар даь долаш дола хӀама сатохар, АллахӀа хьаде аьнна хьога, вайна дегӀа деза, ца дезаш, но хьаде дезаш. Цу хӀамах сатоха вай, цаӀ. Дала хьарам даь долаш долча хӀамах сатохар, то есть Дала хьога из ма де йоах, но хьа дегӀа чӀоагӀа деза из, сатоха Ӏа, из хьа ца де аьнна. Шиъ, кхоалагӀдар АллахӀа яйташ йола укх дунен чу саготонаш сатохар. Вот из саготонаш тӀа сатохар да укхаза дувцар. Цу саготонаш тӀа сатохар, цу сагото яйтачул тӀехьагӀа вай хила езаш йола реакци, укх хьадисагахь Элчано йоах, ши дакъа да. Лакхе да, лакхагӀа дола дарж да, лохагӀа дола дарж да. ЛакхагӀа дола дарж да, цох вай раьза хилар. Раьза хилар фу яхар да хой шоана? Тхьовра салафаш Дала шоайца испытани ца яйтачул тӀехьагӀа кхералуш хиннаб уж. Наоборот, новкъа хиннад царна, Везан Даьла, Ӏа сага лай веза волча зув ма аьннадий Ӏа. Ший лай везарга хьежжа, АллахӀа цунна хало тӀатосса аьнна ма аьннадий Ӏа. ТӀаккха хьона со ца везалга да ер аьнна, из сагото Дала шоашта яйтача, да, конечно, из хала да, из новкъа хул царна, но цул котдоалаш дола чувство хиннай цар. Раьза хилар, из дезар чувство хиннай, дӀадала далар, е бала дӀабала балар, е сагото дӀаялиялар аьнна уйла еш хиннаяц цар. ХӀана аьлча цунца йолаш йола морзало котйоалаш хиннай, цунах шоашта царна хулаш йолча халоно. Из лакха дола дарж да, цунга кхача-м хала да. Цудухьа Хьасанул Басрис йоах, из-м хала да йоах цо. الرضا عزيز, из раьза хилар, из хала да, редкий саг ва цунга кхоачаргвар. Но сатоха вӀаштӀехьадаьннар, алхьамдулиллахӀ, из доккхагӀа да. ШоллагӀа дола, лохагӀа дола лагӀа малагӀа дар да аьлча, الصبر, сатохар, то есть ер сатохар да. Сатохар яхар фу яхар да аьлча, из шийна хало кхаьчаре, хало кхаьчача тӀехьа са ца тохаш вола саго фу ду? Ялла, сона хӀана дера аьнна, Даьла кхела раьза воацаш хул, эгӀазваха лелаш. Дукха нах ма бий, масса болча наха юкъе ма чӀоагӀа сона дера, ма чӀоагӀа сона кхаьчар, сона хала дезаш дар аьнна. Вот из са ца тохаш вола сага белгало я из. А сатохаш вола саг, да, из дӀадалар деза цунна. Из бала тӀера дӀабалар дезаш ва из. Бакъда ший дега дӀа, ший кара доацаш, шайтӀано чукхоссаш дола васвасат деце, ший лоӀаме волаш, Даьла кхела раьза воацаш уйла ергьяц цо. ЦаӀ. Е Даьла раьза воацаш дола хӀама аргдац цо. ТӀаккха пайхамара воӀ ИбрахӀим веннача хана, Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Элча вийлхав, вийлхачул тӀехьагӀа царна: «Я РасулаллахӀ, фу дар?» аьнна, хьо а велхаш ва. ТӀаккха, то есть, Даьла кхел ецар аьлча, тӀаккха Элчано аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Даьла, то есть, даго гӀайгӀа ю, дог гӀайгӀа ю, хӀана АллахӀа иштта хьакхеллав саг. БӀарг белха белх. Бакъда Даьла раьза воацаш дола хӀама адам дац. АллахӀ раьза волаш дола хӀама мара укх багара арадоаргдац, аьннад Элчано. «وإنا بفراقك يا إبراهيم لمحزونون». ИбрахӀим, хьо дӀаводаш гӀайгӀа ма йий тхога, аьннад Элчано ший воӀ леча хана. Цудухьа ший раьза, то есть сагото хилар цаӀ ма дий, бакъда Даьла кхела раьза воацаш дола хӀама багара цо хьа ца алари, е дегӀа маьженаш из хьа ца дари, е цу тайпара уйлаш цо ца яри. ЛохагӀа дола дарж из да, лакхагӀа дола дарж да, бокъонца цхьа дика Дала хьайга дайташ, сона гӀадваха хьо лелар дий, АллахӀо зийнав со, АллахӀо испытать, ну, цу хьале кхача, тхьовра хьалха дӀаваха салафашо, цу хьале кхача-м хала да йоах. Ну, укх тӀа хьа саца вӀаштӀехьадоале, из доккха хӀама да, из, алхьамдулиллахӀ, доккха хӀама да. Цудухьа иштта хила веза саг АллахӀо яйташ йола саготонаш тӀа. Сатохаш хила веза. ХӀана? ХӀана аьлча цхьа хӀама дац, пайхамара йоах, ма тамаш йолаш ба иман диллача сага болх. Иман диллача сага болх беррига дика ба-кх цун, йоах. Иман диллача сага мара даа дац из. Нагахьа санна цунна дика доагӀе, цо хам бой, алхьамдулиллахӀ аьнна оале, дика да цунна из. Цунга во доагӀе, цо сатохе, дика да цунна. То есть цхьа хӀама просто так зехьа укх дунен чу АллахӀа дой вайна яйташ йола хало зехьа йовргйолаш яц. Дала къа дӀадоаккхаш е, дика совдоаккхаш е мара цхьа хӀама хургдац, йоах Элчано, кхыметтел сага кога додаш дола кӀарц хила тӀехьа. Иштта хила деза сага саготона тӀа хӀама, Даьла кхелах тешар иштта хила деза, кхайкар АллахӀага хила деза, дуӀа дар АллахӀага хила деза, цилинца тавассул дар а, юхе волаш вола сагага дуӀа де аьнна алар а, низ кхоачаш вола сагага, цун низ кхоачаш дола хӀама, юхе волаш вола сагага хӀама дехар а, новкъостал дехар а, из мегаш да, бакъда цу массадолча хӀамал лакхагӀа долаш дола лагӀа, цу лакхагӀа долаш дола дарж малагӀа дар да, из даьд, хьай низ дӀа мел кхоачаш, Даьла воацачунга саг ва хӀама ца дехаре, цхьана АллахӀа болх тӀабилла хиларе, Ӏайха бахьан хьалахаре, сагагара хӀама ца дехаре. Тхьовра вай аьннача веза Элчано: малув сона байӀат ергьяр, малув со царна мах хьан бергба оаш? Сен тӀехьа бе беза оаха мах, я РасулаллахӀ, оахе бу хьона, аьнна, нихе нах хьаарабаьнна, жоп денна, вызвать ца даьд Элчано, цхьан саг шоай низ дӀа мел кхоачаш сагагара хӀама ма дехаргдац оаш, из лошлургдий, лургда оаха, я РасулаллахӀ, аьнна цар. ТӀаккха тхьовра вай ма аллара, хийла йоах царех саг говра тӀа вагӀа, шод Ӏоежаш, фуд из хьалкховдий аьнна, из тӀехьа ма аллацар цар, тӀера Ӏоваьнна, шоай шод хьа ма эцар царех саг ва. Иштта хила деза бусалба сага гӀулакх. Лакха волча АллахӀо вай иман тоадолда, лакха волча АллахӀо вай сабар духьа совдоаккхалда, лакха волча АллахӀо дика мел долча хӀамах вай кхедолда, воча хӀамах вай гаьна доахалда. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم.